tonzim zedún ettefak eggúa ói giyé goi, iín beggín Arkanot zaiyóre ekku fúañti ek guli loi larái goríbou dé endilla noó. Bólke ítara ki goríbou eén hoilé, zar dhailot te zai zaiyóre añárar target Mog hísabe Mog loi larái goríbou dé iín ARSA, RSO, Islamic Maaz, ARA beggún eggúa óiyore ekku fúañti larái goríbou dé noó. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 28 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá aigílam bói onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor bái boináin, mor murubbi ókkol. Aijjar hóbor óibo dé Arkanor babote añárar Arkan Ruáingga Salvation Army Arkanor bútore Mondhúr uttore diyán zagar mazé zong larái goijjé giyói dé hailla 27 taríkor mazé. E hóborgán Arkan Press Network ottún sáf gorí lekí aiccé, onorá muúntun kessú hotá aññíttun buzái diyum, zenne niki añáráttu zorurot lage dé hotá. Fore zai oinno part loiyóre hotá hoiyúm, age onoráre aññí dhákottu screenshot ekkán solai di dé, yián ekkán Arkan Press Network ottú leikké dé hotá. Yiánor mazé hoitó saádde Mondhúr uttore diyán zagar mazé giyói dé hailla 27 taríkor din ARSA loiyóre Mog terrorist loiyóre dormiyanor mazé tará larái óiye, maramari óiye. Ekkán óilde Mondhúr uttore zannán Baluháli buli hoó, Tecon Ruwa hoó dé fara híyanor mazé maramari óiye. Héçe maramari óiye dé 2-ttún 2:30 baze foijjonto, yáni adá gonthá. Adá gonthá maramari óiye dé híbar mazé sair zon lóti Mog tará jahannamor mazé foóñsai di faijjé, alhamdulillah. Tóile híbar mazé larái adá gonthá baade fóto ói giyé goi, forotti zaiyóre 3-ttú 3:30 baze man larái óiye dé Londung hoi zannán fara asé, Londungor mazé. Londungor mazé zannán maramari óiye híba beci hóraf zobordos maramari óiye, ibár mazé asé 10 zon lóti Mog mari félaiyé, aró 30 zonor uore, 17 zon lóti gári óiye, aró oinno oinno hóbor mazé sailé 30 zonor uore lóti gári óiye dé héndilla yó dahá za. Toi eçé gári honó tará zennín hoó hínin teca sóiyi enkói no faribá, tará zennín sóke deké ennín gone dé. Baade aró more dé asé, aró gári óiye dé asé. Tóile báiyain, aró tará lamattú zaiyóre hoódde, hás gorí Arkanor mazé zennín Mog pablik óite, Mog terrorist óite asé, itará beggúnoré úñciyar gorí dedde, tuáñra úñciyar ói zogói. Zodi ki tuáñra Mogor fúañti uçók buçók goródde óile, Mog terroristor fúañti uçók buçók goródde óile, solafira goródde óile, taráre modot goródde óile, tuáñrar hálot endilla rasta rasta kuñur mar fán maribó en hoódde. Kuñuror hálot óibo, tuáñrare rasta rasta maribó, tuáñra sóotta ete úñciyar ói zogói. Hénkoi tará Mog pablikor dón úñciyar gorí dir. Tóile eke eke fottí zaga zaga endilla mari hár, endilla fiça hár, e Mog terrorist iíne, e tará yala sóiyi buzí faijjé dé Arkan eri e Mog terrorist iínottún incáalla eddin zagói foribó de yían. Onorá murubbi ókkol kessú thaim entezar goró, onoráre aññí barbar hoói, Arkanor hálot bicí cúbida ói aiyér, bicí cúndor ói aiyér. Tóile añárattún kessú thaim entezar gorá foredde, añárar bái boináin kessú luksán óileyó hámaka ekkán dec azadi bacór mazé héndilla ó. Allattún añáráre kessú thaim entán goríbar accíl de híyan goijjé óiye dé dahá zar. Zendilla niki añárar zedún tonzim ókkol asé, añárar pablik óite 12, 14 lak Ruáingga beggún ettafak óiyore, ettafakor abas tulíye dé hédilloti Allaye yó añárar fúañti sáñt dedde yían dahá zar. Tóile aijjó kessú kessú añár Ruáingga báiyainde añára héçe parsonal fusár gorí aiyédde. Tuáñra e Bangladecór kemor mazé zedún tonzim ókkol asé beggún ettafak ói giyói buli hoór, ettafak óiye dé hétara Arkanor mazé zaiyóre ham gorénne, larái gorénne náki muthá ettafak óiye dé hénkoi kessú báiyainde añáttun fusár gorí aiccé. Aññí hás gorí báiyain híinoré hoiyúm de, mor báiyain, Arkanor mazé larái goríbolla aijjó honóggua añárar buzá-muzin, honóggua tonzim aijjó nófara, za nóforibó ittar. Age nizor gór saf gorá foribó, age zennín bereddúita gorér, zenníne ARSA re fúrai félabolla rasta goijjé gorér, iínoré agottún añáráttu céc gora foribó, iín homai féla foribó. Ar Arkanor bútore zennín Mogor fúañti sáñt diyóre añárar Ruáingga ókkol tarár fúañti ham gorér, iínoré yó fúrai féla foribó, homai féla foribó. Baade añárar zennín hátiyar doijjé dé tonzim ókkol asé, iín beggúnoré uggúa goríbar asé dé. Acá gorídde mor báiyain onorá buzí faror. Uggúa tonzim añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé dé aijja 8 bosóror uore óigiyoi goi. Hétara e 8 bosór foijjonto honíkka uggúa ham no goré dé kiyólla, tarár bútottu munafek uçí yó dé onorá deikkó, taráre fúraibólla bicí kucíc goijjé. Tóile eddúror mazé oinno uggúa tonzimoré hétara héddúror mazé bukot loiyóre fúañti lizai ham gorón héen goilé thaimor uore duniya yíanor mazé nizoré dó nize biccác gorí no faré. Nizoré nize biccác gorí faitto bóli edún duk nizoré nize no faitám, añára nizoré nize duk faite bicí asé né? Tóile hítara yó honó aijja añára ettefak ói giyói héen koi, direct bók gorí biccác goríre taráre bukot loi no faribó. Hétara otúnor mazé diloré tó biccác gorí no faré, suñi fíra dile ki goríba? Uggúa mesal hoóidde, añára nize Mogor kúci óiyi, añára zennín tonzim ókkol asé, tará beggún ettefak ói giyói héen koi bicí kúci óiyi. Mogor kúci óiyi bóli endilla yó ói no faré dé. Añárar hotá loi héen de hítara manúic beggún ekku fúañti larái goittó zaibo, guli suñi fíra dile beggún tak diri mari félaibo, añárar ARSA tonzimor nam fúrai zaibo, endilla no. Allah zodi ke razi tákile añárar tonzim sóiyi tonzim ibáre honó surotor uore tará fúrai no faribó, fúrai no faribó. Allar modot tarár fúañti asé dé yían dahá zar. Tói mor Ruáingga bái boináin, onoráre aññí hoitó saiyum dé, kessú thaim onorá entezar goró, tará ettefak óileyo agottún Bangladecór kemoré thík gorí rasta fon gorí baade tará óde óde Arkanot zai cúndor gorí zar boitate ham gorí faribó. Ar kessú kessú murubbi ókkole hoitó saádde, hétara ettefak óiye dé no, etará hodún hodé feláin goijjé dé. Aññí hé murubbi ókkoloré hoiyúm, bazi ól, báiyain ól, tuáñra fétna gorí nodiyó. Ettefak óiye hoi tará abas tuillé toó. Tará aijjó añára, tará ARSAre maribólla uiththé dé hén no hoó né, añára ettefak óiye dé ARSA zindabad hoiyé dé. Tóile tuáñra guruf bát ókkolor mazé, social mediar mazé aiyóre tará hín feláin goijjé dé. Tuáñra cúnno agottú fétna gorí di, agottú talbetal gorí diyóre rasta hóraf gorí nodiyó. Bicí murubbi ókkolor hotá fúnni, eçé de asé ítara hoitó saádde, iín hodé ARSA fúrai félaibolla uggúa rasta goijjé dé. ARSA eddúr bekuf noó dé, héddúr mazé zaiyóre taráre mari faribó, héddúr mazé hítara ARSAr fuaindé, ARSO Islami mazé beggúnore bukot loiyóre guli háibo, endilla noó. Etará yó sai suti háçile héndilla Arkanot gólaile yó larái goríbolla ek fúañti noó saiyó. Yián uggúa añár nize bazar hotá, honíkkor informationor hotá noó. Añárar oinno tonzim ókkole zedún Arkanor mazé larái goríbolla zaibo, iín beggún uggúa ói zaibo dé noó. ARSA zindabad óileyo, iín de asé, zar boitta zar dhailot tete zai Arkanor bútore Mogoré larái, Mog loi larái goríbo dé, añárar target Mog de hétalla. Añárattú beggún uggúa ói Mogoré mara foribó dé endilla noó. Onoráre buzíbolla arekbar hoóir aññí, añárar tonzim zedún ettefak uggúa ói giyé goi, iín beggín Arkanot zaiyóre ekku fúañti ek guli loi larái goríbo dé endilla noó. Bolke ítara ki goríbo héen koilé, zar dhailot te zai zaiyóre añárar target Mog hísabe Mog loi larái goríbo dé iín ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA beggún uggúa óiyore ekku fúañti larái goríbo dé noó. Acá gorídde onorá yián buzí faijjó. Tóile añára zodi ke héndilla gorí larái goródde óile añára kamiyab. Kiyá báiyain? Añára ek dháir muúntu ek dháir foijjé guli no maille fúrai giyói. Añára gín añára siniyum, añára Islam dórmo manoiya, añárar háñs añára sinilé, añárar gín añára no maijjum. Añárar target Mog aiyók goi, militari aiyók goi, ze aibó aiyók goi, añárar loiyóre larái goríbolla aiyér en goilé añára falda juab dói así. Acá gorór modde yiánoré hotá buzí faijjó, murubbi ókkol añár hotágan fúniba buli acá gorír. Baade hoiyúm de, on social mediar mazé aró dhoilla bodhoilla news ókkol lekí lekí aiyér. Iínor babote kessú hotá hoói onoráre. Tóile iyóntu 2 din age zennúa añárar ARSAr báiyain loi Mog loiyóre maramari óiye, therak ekkán mari óri 20, 30 zon, 40 zon lóti manúic mari félaiyé. Yiánoré dase Mok ókkole elzam dedde, híin hoóde añárár pablike hána anedde híinoré ARSA hoóde mariyóre hámela gorí loi félaiyé. Tóile iínor mazé añáráttu báfi saá foredde, hétara de añáráre óliye noóliye héen hoibóu. Tará Moge nize bazaré ki hoó, hoóde añárár moóni biçi ezzon mari félaiyé, mani Mogor maiyafua ezzon tará mari félaiyé guli mari, añárár hána anedde héçe. Yiánor mazé bicí kúci ówa foredde hotá. Añára Ruáingga zatittún bicí kúci ówa foredde hotá báiyain. Kiyá? Kiyá kúcir hotá de eggúa hotá nái? Añárar ARSAr báiyain de bicí rasta siné. Ki goillé añárar hotá Moggúa bosón asé de uá? Han thaille matá aiyé. Añárattún, giyó de hailla yá añí hoilam. Añárattú zodi ki Arkanoré azad gorá forer héen hoilé, ek lombóror mazé Bangladecóttu hána golédde rasta íba bon gorá foribó. Añárattú rasta híbaré bon gorí faijjí héen hoilé, incáalla, Mog nize baze otometik dáibo de. Yá añárar ARSAr báiyain de híba gorédde. Gañthi gañthi maredde marer otto, giyó de hailla Monnoma maillo, Londungot maillo, bade híyar agoddin Boli Bazarot maillo, híyar age Cáf Bazarot mazé maillo, Nana Cóngor maillo, ítara en Allar din ekkán nái de larái no gorédde zaga. Aró ítara boóut dhoilla hotá hoitó saádde, muúmikká thaimor mazé aró boóut dhoóñr zong óibar asé. Tuáñra úñciyar ói zogói Mog. Úñciyar gorí dedde. Iínor hoóde bahádur fuain. Fottí zaga zaga larái gorát asé. E duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga báiyain, bóinain ar murubbi ókkol asó, ónora dua goró. Añárar Arkan Ruáingga Salvation Armylla. Añí yar age age yó boóut bar hoiyí de táibo. Añárar ARSAr báiyainttú dorhar noóibo de muúmikká thaimot zai maincór. Tóile taráttu kiyór dorhar óibo? Taráre zulúm añárar koumor bútottu nogorá foribó. Zennín ehón dhál hísafe añárar ARSA loi eggúa óiyo báiyain, mujahéd ókkol. Tuáñra dhál hísafe táko, ARSAr dhál hísafe, zendilla niki Ruáingga zulúm ARSAr uore noforé. Onora thaime thaime social mediar mazé, guruf bát ókkolor mazé fúniba, Arkanor bútore zennín tabbí ói giyé goi hín raza, ítara raza buli tháre, ítara raza buli hoór. Ítara hoódde, añára Arkanor baccá ókkol, añára Arkanor dhoóñr dhoóñr fenimu, munimu, héndilla manúic añára, añáráre Mog Arkan Army banai diyé dé. Tóile añárattún iínoré sóola foredde age. Góror dure góror bera háçile rakíbar honó zu notáke. Yiánolla buli báiyain, añárattú zodi ke nizor cántire saá forer hoilé, honókiyóttu Arkanor mazé larái goittó zaa noforibó de héndilla dahá zar. Tuáñra zodi ke dhál hísafe baáttu giri dóijjo héen hoilé. Giyó de hailla bidiyó mazé hoiyí, kiyé añárar báiyain kissú gári óibo dabai gorá foribó de híinoré kiyé modot goillé, Bangladecór kemor mazé asé de híinoré kiyé sefti dilé, ar Mogor hána ókkol far gorádde, iín zodi ke kessúye bon goillé, alhamdulillah, añárattún honó sinta notákibo, Arkan azad goríte. Nizamor sáte añárar dec añáráre deféla foribó. Abas tulér no ni? Dine dine, dine dine e Moge abas tulát asé. Añáráre ARSA zulúm gorér, ARSA dhoóñr dhoóñr larái goríbo buli hoór, añárattú bicí dhor lager, Mogor pablike hoór. Mog terrorist hoór, añárar pablikoré ARSA marer. Iín luwabai nofaríba duniyaré. Af gorí, eçé hotá iínoré bicí sufut gorí añárar Ruáingga asé ó zodi. Zinní Ruáinggar gonda golat diya hodún asé, iín eriya. Ítara óde óde Mog bagi sóuçar. Ítara ki hoó fakka fakkai? Mogoré zulúm ónno ni? Mog pablikoré zulúm gorér bagi faádiye. Moge Arkan Army elaka sáf goríbo. Elaka sáf goríbo de bóle. Ítarar baf ókkole. Nofaríba, elaka sáf gorá noforibó. Elakattú dá foribó de, elaka sáf gorá forór maáni óilde, Mogottún elakattú dón baade honó rasta nái. Mor murubbi ókkol, dua goró bazi ól. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army, tará nizor mukké hoiyé de asé, ar estáme leki hoiyé de asé. Muúmikká endilla thaim aibó, daibolla cómoi nofaiba, sótta te dógoi. Etará añárar Arkan Rohingya Salvation Armyró diyán zaga beci target, zendilla Mogoró target, Zendilla Bormar target accíl Mondu ódde Butidong, e diyan thon. Arkanor hoilla, Arkanor foran. Mondu Butidong hoóde thon. Ói Arkanor 17wán thon beggún añárar foran. Kintu eçé zagar moza zaga Mondu Butidong kiyólla foijjé en hoilé, yián ekkán border elaka foijjé, baade Arkanor zedún don sombot asé, iín beggún Butidongor mazé. Tóile yiánolla bóli tará Mogé yó age Butidong lobolla zu goijjé, Bormaye yó Butidongoré rakíbolla zu goijjé. Añárar ARSAr báiyainde ki hoódde? Tuáñra Butidongoré eri do. Mondu Butidongoré eri do, noóile tuáñrar hálot beci hóraf óibo. Ehónor mazé hálot soli zadde hé mozin, Mondu Butidong no, Arkan sári zongói baade Mogóttu honó zu nái. Onorá zetará social mediaré fúnor báiyain, Arkanor hálotoré beci cúndor gorí cek gorí soó. Eén Allar din nái de cót háñsa háñsi Mog no moredde. Eén Allar din nái de diyan tinnan zagar mazé añárar ARSAr báiyainde larái no goredde. Tóile beci kamiyab. Hás gorí añárar ARSAr torfóttu yó barbar duar aros goré. Zedún decór baáre bútore añár Ruáingga zati asó, onorá añárar mujahid ókkolore dua goró de eddúr Allah taráre zitai douk, Allah taráre omong gorók. Añára beci dua gorí. Kiyá? Añárar ekzon mani 100. Añárar ARSAr báiyain, óto giyé de fóoruddin 2 minit 20 sekend video bela amai de añára deikkó no ni. 20 zonor dó mane manúic ere. Iíne larái gorí gorí fana fana gorí felaiyé no ni. Garíre fúçai de felaiyé, kumatar mazé bom mara foré niki, guliye gorí de ba. Átor uore guli mare de añárar Ruáingga báiyainde. Ki gobdar gobdar fuain loi báiyain. Hás gorí iín Allar rahámot loi añárar murubbi ókkolor dua loi eri añárar báiyain eddúr kamiyab ói faijjé de. Ar decór baáre bútore zedún, ar hás gorí decór baáre, Arkanor baár kúle zedún añárar Ruáingga zati ókkol asé, añárattún beci mali modot gorá foribó, mali jihad gorá foribó saiyó. Añára onorá muthé aññí ARSA sofudhar, aññí ARSA sofudhar, aññí iínor sofudhar, iínor sofudhar óile noóibo. Sofudhar mani óilde taráre modot gorón. Aññí ARSA re modot goijjúm, ar ezzone ARSA re modot goríbo, aññí ARSA re modot goijjúm, ar ezzone ARU re modot goríbo. Endilla gorí zodi añára decór baáror kúne taráre modot gorídde óile ze honó surotoré añára zeto bec modot goríyum, héto hom thaimor bútore añára Arkanor azad, añárar maa boinaindor bodola añára loi faijjum. Mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onorá aziya añár hotáttu kessú hotá amol goijjó buli acá gorír, aññí onoráre kessú hotá buzí faijjí buli acá gorír. Aññí aziyar video eddúror mazé rakír. Añár hotá sóiya ar fúnoiya beggúnoré añár dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.